Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndi ine Blessings Chileuka. Poyamba nkhanizi nayi mitu yake. Purezidenti Chakwera wapempha maiko olemera kuti adzigwira ntchito limodzi ndi maiko osauka pofuna kukwaniritsa mfundo zawo za chitukuko. Ofesi ya Purezidenti ndi nduna yapempha mgwirizano pofuna kuthana ndi vuto la kukwera kwa muyezo wa madzi mu nyanja ya Malawi pomwe pali chiopsezo choti mulingo wa madzi ukwera. Chipani cha udf chati zonse zokonzekera msonkhano wake waukulu sabata ya mawa zatha. Takulandirani nkhani zathu. President Dr Lazarus Chakwera wapempha mgwirizano pakati pa maiko osiyanasiyana pothana ndi mavuto omwe dziko la Malawi likukomana nawo pamodzi ndi maiko ena a mu Africa. Mwa zina, Dr Chakwera wapempha kuti pakhale changu pa nkhani yopereka mwayi ku maiko a mu Africa kuti akhale ndi nthumwi zawo ku komiti ya nthambi ya bungwe la United Nations yoona za chitetezo. Dr Chakwera amayankhula pa msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations ku New York mdziko la United States of America. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mu lipotili. Poyankhula ku msonkhano waukulu wa bungwe la United Nations, President Chakwera anatsindika kufunika kwa umodzi pothana ndi mavuto omwe maiko pa dziko lonse akumana nawo. Dr Chakwera mwa zina wapempha kuti pakhale kusintha kayendetsedwe ka fundo zina za bungwe la United Nations maka ku nthambi ya zachitetezo kuti nawo maiko a mu Africa apezeko mpata. Pamenepa President Chakwera wati nzosangalatsa kuona kuti maiko akuluakulu kuphatikizapo a United States of America komanso China akugwirizana kwathunthu ndi mfundoyi. President Chakwera watsindikanso kufunika kuti maiko ang'onoang'ono omwe akutuluka kumene asamatsalire m'mbuyo pa nkhani yothana ndi mavuto osiyanasiyana. President Chakwera mwa zina anati maiko amene akukwera kumene akulephera kupita patsogolo kamba kuti mabungwe ena othandiza pa ntchito zosiyanasiyana amachedwa kwambiri kuti awapatse thandizo. President Chakwera anafotokozanso za mavuto osiyanasiyana omwe dziko la Malawi likumana nawo kamba ka mavuto akusintha kwa nyengo ponena kuti boma lake lakhala likulengeza kangapo konse kuti ndi la mavuto ogwa mwadzidzidzi kamba ka mavutowa. Pamenepa President Chakwera anafotokozapo za mavuto osiyanasiyana omwe dziko la Malawi lakhala likumana nawo kamba ka vuto la kusintha kwa nyengo zomwe zachititsa kuti boma lake lilengeze kangapo konse kuti dziko la Malawi ndi la mavuto ogwa mwadzidzidzi. President Chakwera pamenepa anatsindika kufunika koti pakhale mgwirizano wokwanira pothana ndi mavuto otere. Pa nkhani ya ngongole, President Chakwera anati maiko osiyanasiyana kuphatikizapo dziko la Malawi akupitilira kukumana ndi mavuto akuchuluka kwa ngongole zomwe anati nzofunika maiko ndi mabungwe osiyanasiyana awathandizire. Dr Chakwera anayamikanso mabungwe ndi maiko osiyanasiyana chifukwa chothandiza dziko la Malawi kukwaniritsa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Msonkhano wa bungwe la United Nations General Assembly wa chinamba 79 kuno ku New York mdziko la United States ukuchitika pa mutu woti osasiya aliyense m'mbuyo, kugwira ntchito limodzi polimbikitsa mtendere, chitukuko komanso kulemekeza umunthu pa m'badwo uno komanso wa mtsogolo. Mayeso Chikhadzula, MBC, New York, usa. Ndipo purezidentiyu wapempha maiko ndi mabungwe omwe amathandiza maiko omwe akukwera kumene kuti azithandiza ndi ndalama pa ntchito yolimbana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Dr Chakwera amayankhula pa msonkhano wokhudza zosamalira chilengedwe polimbana ndi vuto la kusintha kwa nyengo omwe anakonza a Global Centre on Adaptation, GCA, ku New York mdziko la United States of America. Zambiri mu lipoti ili. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi atsogoleri a maiko osiyanasiyana komanso opuma, nduna za boma ndi mabungwe osiyanasiyana pomwe amakambirana mfundo zothandiza kulimbana ndi kusintha kwa nyengo m'maiko osiyanasiyana. M'mawu ake, President Chakwera pa mkumanowu, Chakwera anati nkofunika kuti maiko ndi mabungwe osiyanasiyana akhale nchidwi chachikulu chothandiza maiko omwe akuvutika ndi nkhani za kusintha kwa nyengo powapatsa chuma chokwanira. Mlembi wamkulu wakale wa bungwe la United Nations, a Ban Ki-moon, omwe ndi mkulu wa bungwe la GCA, wapempha maiko kuti ayike mfundo zosiyanasiyana zapadera zothandiza kulimbana ndi mavuto a kusintha kwa nyengo. A Ban Ki-moon, mwa zina, anapempha maiko osiyanasiyana kuti alimbikitse mfundo zomwe zingathandizire kwambiri kuthana ndi mavuto a kusintha kwa nyengo. President Chakwera anakumananso ndi mkulu wa nthambi ya bungwe la United Nations ya UNDP, a Achim Steiner, Ku ofesi kwawo mu mzinda wa New York, komwe anakambirana nkhani zosiyanasiyana. Mwazina, President Chakwera wayamika bungwe la UNDP kamba kothandiza dziko la Malawi pa ntchito yopititsa patsogolo luso la makina a intaneti, zomwe anati zofunika kwambiri pokwanitsa masomphenya a Malawi 2063. President Chakwera ali ku New York mdziko la United States, komwe achita nawo msonkhano wachina pa 79 wa bungwe la United Nations General Assembly, UNGA. Mayeso Chikhadzula, MBC, New York, USA. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Michael Usi, walangiza makampani omwe akupanga magetsi amphamvu ya dzuwa ndi njira zina kuti ayike mtima pothandiza boma kufikitsa magetsi kwa anthu ambiri m'madera akumidzi pa mtengo wotsika pomafika mchaka cha 2030. Dr Usi amalankhula ku Lilongwe pa msonkhano waukulu wapachaka wa bungwe la makampani omwe akugulitsa zipangizo zopangira magetsi kuchoka ku mphamvu ya dzuwa ndi zina la Renewable Energy Industries Association of Malawi. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Potsekulira msonkhano wokambirana za magetsi mu mzinda wa Lilongwe, wachiwiri kwa Purezidenti wa dziko lino, Dr Michael Usi, anati ngakhale dziko la Malawi likuchita bwino poonetsetsa kuti anthu ambiri ali ndi magetsi odalirika osazimazima, ngozi zogwa mwadzidzidzi monga anamondwe amene akumaononga zipangizo za magetsi zikusokoneza ntchito yopereka magetsi odalirika kwa Amalawi. Choncho magetsi amphamvu ya dzuwa, mphepo ndi njira zina zosiyanasiyana angathandize kwambiri kuti anthu ambiri mdziko muno akhale ndi magetsi. A Usi anati kuonjezera chiwerengero cha anthu amene akugwiritsa ntchito magetsi mdziko muno ndi zothandiza kuti dziko la Malawi likwanitse fundo namba 7 za chitukuko za bungwe la United Nations, komanso kuonetsetsa kuti anthu athe kutenga nawo gawo pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko monga za bizinezi kamba kuti ali ndi magetsi, monga momwe akufotokozera a Alfonso Chikuni, omwe ndi mlembi wamkulu mu unduna woona za magetsi. Tatha kuona mmene private sector ikuthandizira kuti mphamvu za magetsi zifikire paliponse. So a REAMA, makamaka ku mphamvu za magetsi zomwe sizikhala zowononga chilengedwe, ndi bungwe lomwe tikugwira nalo ntchito kwambiri. Tikugwira ntchito ndi UN, iwo a REAMA, palanthu pa makampani angapo amene tikugwira nawo ntchito, koma cholinga chathu nchakuti mu zaka 5 zikubwerazi tithandizane nawo, iwo atithandize kuti tifikire half ya dziko lino lizilandira magetsi. Ndipo m'mawu awo, a Brave Mhone, omwe ndi mkulu wa bungwe la Renewable Energy Industries Association of Malawi, achenjeza makampani amene akugulitsa zipangizo zosiyanasiyana monga zamagetsi adzuwa kuti apewe mchitidwe ogulitsa zipangizo zachinyengo zimene zikuchotsa chikhulupiriro pakati pa Amalawi pa nkhani ya magetsi amakono monga oyendera mphamvu ya dzuwa. Nkhani yayikulu ndiyoti dziko lathu likufunisisa kuti wina aliyense Malawi muno akhale ndi mwayi okhala ndi magetsi okwanira abwino pa khomo, nkumapanga zimene munthu akufuna, umoyo wake nkumapita patsogolo. Mbali inanso, ndi anthu ogwiritsa ntchito zipangizo za renewable energy zimene tikubweretsa za mphamvu za yambwerezera, nkhani yake ndi yakuti anthu aja pena amagula zinthu zoti sizili za quality yabwino, mapeto ake amadandaula. Zimakhala ngati ife ngati aku sector tikubweretsa zinthu zosayenera ku umoyo wawo. Padakali pano dziko la Malawi limapanga 560 megawatts ya magetsi, ndipo mwa magetsi amenewa 106 akuchoka ku mphamvu ya dzuwa. Ndipo pofika chaka cha 2030 dziko la Malawi likufuna kuonjezera chiwerengero cha anthu amene akugwiritsa ntchito magetsi kuchoka pa 25 pa anthu 100 ena aliwonse kufika pa 50 pa anthu 100 ena aliwonse. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Wachiwiri kwa mlembi mu ofesi ya President ndi nduna, Dr Janet Banda, wati pakufunika mgwirizano pakati pa nthambi zonse za boma ndi zina zokhudzidwa pofuna kuchepetsa mavuto omwe angadze kamba kakuchuluka kwa mlingo wa madzi pa nyanja ya Malawi. Iwo amalankhula izi pa zokambirana zomwe achita ndi nthambi zosiyanasiyana motsogozedwa ndi bungwe la National Water Resources Authority, zowunikirana mfundo zomwe zingathandize kuchepetsa mavuto pamene malipoti akuonetsa kuti mulingo wa madzi pa nyanja ya Malawi ukwera kwambiri pofika mwezi wa Disemba chaka chino. Owen Mavula ali ndi ripoti. Miyezi yapitayi, bungwe loona ntchito za madzi la National Water Resources Authority, NWRA, linalosera kuti mlingo wa madzi pa nyanja ya Malawi upitirira kukwera pofika mwezi wa Disemba chaka chino. Ndipo bungweli likuchenjeza anthu, maka okhala moyandikana ndi nyanja komanso mtsinje wa Shire, kuti achoke m'malowa. Pofuna kuona momwe bungweli likugwirira ntchito zake, wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Janet Banda, wachita zokambirana ndi akuluakulu a bungweli ndi mabungwe okhudzidwa pofuna kuona momwe akugwirira ntchito zawo nyengo ya mvula isanayambe. Choyamba, Dr Janet Banda ayendera malo a Kamuzu Barrage, komwe akuluakulu a bungwe la National Water Resource Authority afotokoza kuti ali tcheru pa ntchito yawo yowongolera momwe madzi a mu mtsinje wa Shire akuyendera, ndipo kuti pakadali pano madzi omwe bungweli likutsekula ndi okwana mlingo wa 1 million liters per second kuti lichepetse kukwera kwa mlingo wa madzi. Kupatula kuyendera malowa, Dr Banda ayenderanso mawanja omwe anakhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi m'boma la Mangochi, kuyendera malo a ntchito zokopa alendo omwe anakhudzidwanso, ndipo pamapeto pake anachita zokambirana ndi akuluakulu a nthambi ya National Water Resources Authority, Malawi Tourism Council ndinso kampani ya EGENCO za momwe nthambizi zingagwirire ntchito pamodzi pofuna kuchepetsa mavuto odza kamba kakuchuluka kwa madzi. Nene zoona kuti mavuto wande akhalapodi chaka chinonso, mwinanso akhala mopitirira muyezo ndi mmene zinalili chaka chatha, chifukwa chokuti anyengo atiziwisa kale kuti madzi adzadza kwambiri. Ndi pano pamene mwaonera, nyanja sinaphwe kwenikweni, inakali mmwamba ndithu, ndi madzi akaonjezekerapo akhala madzi ambiri. So chilimbikiso chambiri ndi chomwecho, kuti anthu asunthe, amabizinesi aone popangira mabizinesi awo amene ali kale mphepete mwa nyanja, ngati amene akupanga za tourism, apange zinthu zokuti zithandize kuteteza akatundu, chuma chawo, ma properties awo amene amangawo, chifukwa chokuti chaka chinocho zikhala zopitirira mmene zinalili chaka chatha. Mawu ake, mlembi wamkulu mu unduna wa zamadzi ndi ukhondo, a Elias Chimulambe, ati undunawu ukulondoloza bwino ntchito zomwe nthambi yawo ya National Water Resources Authority ikugwira ndi mabungwe ena pofuna kuchepetsa mavuto omwe amadza kamba kakuchuluka kwa mlingo wa madzi. Fundo ina imene tagwirizana ndionera kuti tithe kupanga pachizungu kuti manage barrage ija, kuti tizipanga release madzi amene sangathe kuononga zinthu kumusi komanso sangathenso kuononga zinthu kumtundako. Paja mukudziwa bwinobwino kuti timadalira nyanja ya Malawi pa zinthu zosiyanasiyana, maka tourism, komanso timadalira nyanja ya Malawi kuti zitibwetsera madzi kupita kumusi kuti tikapange magetsi komanso tikapangenso ulimi. Ndiye timafunika kuti tionetsetse kuti zonsezi tazigwiritsa bwinobwino. Malingana ndi bungwe la National Water Resources Authority, mlingo wa madzi pa nyanja ya Malawi ukwera kufika pa 475.22 meters above sea level mu mwezi wa Disemba, kulekana ndi chaka chatha pomwe munyengo ngati yomweyi mlingowu unali pa 475 meters above sea level. Owen Mavula, MBC. Sukulu ya ukachenjede ya Malawi yatsindika zakufunika kodziwa mokwanira mmene madzi opezeka pansi pa nthaka alili m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu ku sukuluyi, Profesa Cosmo Ngongondo, anena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa adindo osiyanasiyana okambirana njira zomwe zingathandize kusamala madzi omwe amapezeka pansi pa nthaka. Zambiri mulipoti la Lonjezo Msodoka. Nthawi zambiri anthu akamakamba za madzi amaganizira madzi okhawo omwe amaoneka, komatu akatswiri amati pansi pa nthakapa palinso madzi ndipo ndi ochuluka. Kutsatira izi, adindo osiyanasiyana asonkhana ku Lilongwe ndi cholinga chofuna kupeza njira zomwe zingathandizire kusamalira madzi apansi pa nthakawa. Poyankhula pa msonkhanowu, mmodzi mwa akuluakulu ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi, Profesa Cosmo Ngongondo, wati madzi omwe amapezeka pansi pa nthaka ndi ofunikira kwambiri, koma samapatsidwa chidwi choyenera chifukwa madziwa saoneka. Iwo ati kudziwa zambiri zokhudza madziwa m'madera osiyanasiyana mdziko muno kutha kuthandizira kuti adindo azipanga ziganizo zakuya zotetezera madziwa. Mukazaona mtsinje uliwonse umene ukuyenda nthawi yopanda mvula, mungozaona kuti madzi amenewo akuchokera pansi pa nthaka. Mitsinje yambiri yomwe ikumayenda, mukhoza kundikuvomereza kuna kuti timaona mitsinje yambiri kuti kalero imayenda chaka chonse, koma pano ine imasiya kuyenda mbali ina ya chaka, soyenza kuti madzi aja akuchepamo mmene momwe. Soyenza kuti pali pakufunika kupeza njira zoti tithe kuzisamalira bwinobwino kuti madziwo azipezeka. Ndipo mkulu oona za madzi ku unduna wa zamadzi ndi ukhondo, a James Chitete, ati anthu ochuluka ku midzi ndi m'matawuni amapeza mwayi kuchokera ku madzi apasiwa. Iwo ati nchifukwa chake boma pamodzi ndi adindo osiyanasiyana akuchilimika kupeza njira zotetezera chilengedwe kuti madziwa azisamalika. Kubomaku panopo, ngati boma, tili ma program amene thandizo kuchokera ku boma kwenikweniku, komanso anzathu amene amathandiza, mabungwe ena ngati World Bank, IFAD, World Bank, ma program akuthandiza kuti tilikize kuti nkhalango tisamadule mitengo, komanso nkhalango tipase mpata kuti mitengo ikhale kuphukira yokha, apart from kuti tikupanga program yotsala mitengo. Mphunzitsi pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuni, a Brighton Chunga, atsindika kufunika kogwirira ntchito limodzi ndi abwenzi osiyanasiyana okhudzidwa pa ntchito yosamalira madzi omwe amakhala pansi pa nthakawa. Tikukambirana za kupanga or rather kusamalira ground water yomwe imapezeka pasi. It's ground water and ndikofunikira kwambiri because yayitanisa anthu osiyanasiyana, ena amboma, ena academia, ena ma NGOs amene amapanganso fund or amapanga ma ntchito za ground water, and tikukumana kunena kuti tipezeno njira zomwe tingamasamalire madzi amenewo. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi adindo osiyanasiyana ochokera ku boma, mabungwe omwe si aboma, komanso adindo ochokera msukulu za ukachenjede. Lonjezo Msodoka, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Purezidenti Chakwera wapempha maiko olemera kuti adzigwira ntchito limodzi ndi maiko osauka pofuna kukwaniritsa mfundo zawo zachitukuko. Ofesi ya Purezidenti ndi nduna yapempha mgwirizano pofuna kuthana ndi vuto lakukwera kwa muyezo wa madzi mu nyanja ya Malawi, pomwe pali chiopsezo choti mulingo wa madzi ukwera. Chipani cha UDF chati zonse zokonzekera msonkhano wake waukulu sabata yamawa zatha. Popitirira ndi nkhanizi, chipani cha United Democratic Front, UDF, chikuyembekezeka kuchititsa msonkhano wake waukulu sabata yamawa pa 2 Oktoba ku Comesa mu mzinda wa Blantyre. Izi anena pa msonkhano wa atolankhani omwe chipanichi chinachititsa ku maofesi awo mu mzinda wa Blantyre, komwe afotokozanso kuti Atupele Muluzi ndi munthu yekhayo amene waonetsa chidwi choyima pa udindo wa mtsogoleri wa chipanichi. Pa nkhani ya zipani zina zomwe aziyitana ku msonkhanowu, iwo anafotokoza kuti atsatira malamulo a chipanichi omwe akhala akuwatsatira kuyambira m'mbuyomu. Iwo akufotokoza zambiri. Pamakhala ndondomeko imene mumatsatira kuti chiganizocho chikhale ndithu chiganizo chachipani. Ndiye ngatinso tikufuna kusintha, chimodzimodzi timayeneranso titsate ndondomeko yofuna kuti tisinthe. Ndikunena izi chifukwa zikuoneka kuti ngakhale anthu ena mchipani momwemo sakugwirizana nazo nkomwe, koma mbuyo mutakhala tikupanga panalibe vuto lina lililonse. Anthu amabwera, ena samabwera, panalibe kutsutsana kwina kulikonse, zimayenda bwinobwino. Ndiyeno malamulo mukakhala nawo, ngakhale malamulo a dziko, mumatha kuasintha mukaona kuti china chake chachitika chimene muyenera lamulolo kulisintha. Ndipo ife, ineyo ngati Aisha Mambo, munthu amene ndimakhala ku parliament, timanena kuti malamulo tisayendere akalekale omwewo. Ngati pali chifukwa choyenereza kuti tisinthe, tiyenera kusintha. Ndiye kunonso kuchipani chimodzimodzi, koma ndinenetse pano kuti chilichonse chimayenera kuti chitsate ndondomeko ochitira, chifukwa mukangochichita chimathanso kusokoneza zinthu zina zimene simunayembekezere kuti zingasokonekere. Ife tayitana chipani china chilichonse. Kampani ya National Oil Company of Malawi, NOCMA, yalimbikitsa anthu mdziko muno kuti asiye kusunga mafuta monga petulo mnyumba zawo. Woyang'anira nkhokwe zosungirako mafuta ku Mzuzu, a Derek Lipenga, apereka chenjezoli kwa Sonda mu mzindawu pamene kampaniyi imadziwitsa anthu okhala mozungulira malowa njira zina ndi zina zachitetezo pa nthawi ya ngozi ya moto, mwa zina. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Nkhokwe yosungira mafuta ya NOCMA kwa Sonda ku Mzuzu inayamba kugwiritsidwa ntchito mchaka cha 2017 ndipo imasunga malita 10 miliyoni a mafuta a petrol ndi dizelo, ndipo imapereka mafutawa kumalo ogulitsirako mafuta ambiri mchigawo chakumpoto. Poganizira nkhani zachitetezo, bungwe la NOCMA limakhala likulimbikitsa anthu amderalo pafupipafupi kuti azitsatira ndondomeko zachitetezo kuti apewe moto wosayembekezeka ndi ngozi zina. Polankhula pa kampeni yachitetezoyi, woyang'anira malo osungira mafutawa ku Mzuzu, a Derek Lipenga, anafotokoza kuti kusunga mafuta mosatsata ndondomeko kwachititsa ngozi zoopsa zambiri mdziko muno. Alipenga athokoza anthu amdera la Sonda chifukwa chotsatira malangizo achitetezo omwe bungwe la NOCMA lakhala likupereka kwa nthawi ndi nthawi. Ineyo ndifuna ndiyamike kwambiri anthu omwe atizungulira ndi anthu ena onse omwe takhala nawo tikugwira ntchito, kuti tonse timakhala ngati tikumvesesa uthenga onena kuti tikugwira ntchito ndi mafuta amene ali woopsa, komanso pali njira zokuti tichinjirizire ngozi, ndipo aliyense wakhala kutenga kumbali kuonesesa kuti ngozi zisachitike, kuti kuyambira nthawi yomwe tinayamba ntchito zathu kufika tsiku la lero sitinakhalepo ndi ngozi yokhudzana ndi mafuta pamalo athu ano. M'mawu ake, Inkosana Unyoro Lungu inalimbikitsa anthu kuti azisamala pogwiritsa komanso kusunga mafuta, angakhale kuti mafutawo ndi chinthu chofunika kwambiri, koma ali ndi chiopsezo chachikulu ku moyo wawo komanso dera lawo. Izi kwa anthu osungira za mafuta kuti tipitirize kusamala nkhokwe zathu za mafuta pamodzi ndi kugwira ntchito bwinoko, chifukwa tikakhala kuti sitikusamala ifeyo, miyoyo yathu itha kutani, kutha, titha kumwalira. Komanso tikasamala, ndiye kuti tasamalanso dziko lathu la Malawi. Chenjezoli laperekedwa kutsatira ngozi yaposachedwapa ku Mangochi, komwe anthu awiri anamwalira chifukwa cha kuphulika kwa mafuta omwe amasungidwa mnyumba, zomwe zinayambitsa moto woopsa. George Nkandawire, MBC, Mzuzu. Apolisi ku Limbe mu mzinda wa Blantyre akwanitsa kuchepetsa mchitidwe wa umbanda ndi 1% pa miyezi 8 yapitayi, poyerekeza ndi mmene zinalili chaka chatha nthawi ngati yomweyi. Juliana Mlungama walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Amini Musa. Lipoti lomwe anapereka apolisi aku Limbe linaonetsa kuti pakati pa miyezi ya January ndi August chaka chatha, madera omwe ali pansi pa ofesiyi munachitika umbava ndi umbanda oposa 740, koma mu nthawi yomweyi chaka chino milandu ya mtunduwo yatsika kufika pa 705. Nkhani ndiyakuti tikugwira bwino ntchito ndi anthu. Anthu mmene tinabwerera kuno, meeting tinali nayo inali meeting timati SEC, imangokhala ngati yoonanso kuti tayenda bwanji, ndimuti tachita bwino, ndimuti sitinachitenso bwino. So zikusonyeza kuti ifeyo tachita bwino, komanso chifukwa choti anthu akumudzi, anthu ngati a komiti imeneyi, tinali tinayenda nawonso bwino. Wapampando watsopano wa komiti yoona zolimbikitsa chitetezo pogwira ntchito ndi apolisi kuLimbe, a Abdul Hamid Khani, wati anthu ayembekezere chitetezo kupita patsogolo mderali. Mawu anga ndiwo kuti tipitiriza zimene amachita chairman oyamba, sitibwerera mbuyo, tipita patsogolo kuti tikonze tawuni yathu, Limbe yathu ikhale yabwino pa nthawi zonse imene tikupita. Polisi yakuLimbe ndi imodzi mwa polisi zazikulu mdziko muno potengera malo omwe imapereka chitetezo. Kampani ya Old Mutual yati kugwiritsa ntchito luso lamakono la intaneti kungathandize kuchulukitsa chiwerengero cha anthu omwe akutengapo gawo mu ntchito za insurance, chomwe padakali pano ndi chotsika kwambiri mdziko muno. Mkulu wa kampaniyi, mayi Edith Gia, wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo otsanzikana ndi mkulu wa kampani ya Old Mutual Life Assurance, OMRA, a Roy Punungwe. Iwo anati luso lamakono likuthandiza kuti makampani ogwira ntchito za insurance azitha kufikira anthu ambiri mu nthawi yochepa. Iwo anati a Roy Punungwe anali mmodzi mwa anthu omwe analimbikitsa kugwiritsa ntchito luso lamakono pambali poyambitsa kampani ya nyumba yachisoni ya Mthunzi Funeral Service. Insurance pakali pano amene amayigula or amene ali nayo Malawi kuno ndi anthu ochepa. Chimene chimativuta ma companies ambiri mbuyomu ndichoti mwina kutalika, komanso kuti zingathe kutitengera chuma chambiri kuti tiapeze anthu. Ndi mmene taona masiku ano ndi mafoni, ndi chinthu choti kufikira anthu kaya ndi ali mmalo oti ndi ovuta kufikako kukhalano kosavuta. Chimene chikufunikira tsopano nchoti ifeyo tikhale ndi ma products oti anthu angathe kufikira, komanso adzithandiza anthuwo kuti aone ndithu ndi ofunikira. Nde amene analipo Roy amalimbikitsa ntchito imeneyo, ndipo ifenso tilimbikitsa kuti tipitirize ntchito imeneyi. Insurance chiyambi chake tingonena kuti mmene imayendera ndiyoti anthu ambiri amabwera kuyika chuma chawo pamodzi kuti mwina china chake chikachitika angatopeza kangachepe kuti abwerezetse chinthu chimene olo kapena kuti mwina adutse muzokhoma zimene akuona. Maiko ambiri kuyambira kalekale, tikamaona history, anatukuka chifukwa cha mabizinesi ngati amene wawa, chifukwa choti mmodzi payekha payekha zimavuta kuti tiyike pamodzi ndalama, pamene insurance timatha kubweretsa ndalama za anthu ambiri pamodzi. Kumalawi kuno ngati ife Old Mutual timakhulupiriranso zimenezi, chifukwa chake munaona kuti tili kalikiliki ndithu pa ntchito za infrastructure, kumanga misewu, kumanga mahostel, tili mu mabizinesi ena ngati a macadamia nuts, tili ndi ma buildings komanso makampani ambiri amene ali pa Malawi Stock Exchange komanso ena amene akungoyamba kumene ndioti anapangidwa chifukwa cha ndalama zoti anthu anayika pamodzi. Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero a mpira wapamchenga yomwe mphunzitsi wake ndi Willy Kumilambe iyamba zokonzekera mpikisano wa chaka chino wa maiko amu Africa sabata yamawa. Mpikisanowu uchitikira mdziko la Egypt kuyambira pa 19 mpaka pa 26 Oktoba. Ndipo timu ya dziko lino ya anyamata osapitirira zaka 20 masanawa isewera masewero ake oyamba ndi South Africa a mpikisano wa COSAFA, omwenso agwiritsidwe ntchito ngati ozigulira malo mu mpikisano wa Africa Cup of Nations mu mzinda wa Maputo. Malawi ili mgulu C lomwenso lili ndi matimu a Comoros ndi Lesotho. Mphunzitsi wa timuyi Bob Mpinganjira wati timu yake yakonzeka. Mpikisanowu wayamba dzulo ndipo udzatha pa 5 Oktoba. Tikatero tamaliza nkhani zathu, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Purezidenti Chakwera wapempha maiko olemera kuti adzigwira ntchito limodzi ndi maiko osauka pofuna kukwaniritsa mfundo zawo zachitukuko. Ofesi ya Purezidenti ndi nduna yapempha mgwirizano pofuna kuthana ndi vuto lakukwera kwa muyezo wa madzi mu nyanja ya Malawi, pomwe pali chiopsezo choti mulingo wa madzi ukwera. Chipani cha UDF chati zonse zokonzekera msonkhano wake waukulu sabata yamawa zatha. Munali ndine Blessings Cheleuka. Mwakoma nonse. Sabata ino mu programu ya Woman Talk. Kodi